YouTube channel kta khusapaimo ni yakgu wo chung chini YouTube channel wo gbangma samung steh steh khe naima khe yag naima tong ou. Akhe abo samung rao le tma, abo samung rao no le brekhe khe yag nai gbangma brouh si ya kho khe ong ye tongnai rao tongmai ou, je specially YouTuber kta rao ba YouTube wo phaikta phaikta khe ong ye tongnai rao. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no bo video so keha samung phnuh ye ri nai. Nrao YouTube channel khusapaimo ni yakgu wo bo samung no nrao je khe pho khe ni nang ou. Bo samung no khe ya ha sing khe nrao ni channel khnang future wo gothei yama souhphai ye thanngmai ou. Khe phai di taoh wo chung nailai na YouTube channel kta khusapaimo ni yakgu wo chung tma khe ni nang. Hing khe chung YouTube channel kta khusapai khe chung chini channel no pho verify khe ni nang ou. Channel brekhe verify khe yag nai abo no tui ye video snampaimo tong ou, nrao videos description box wo check khe di, ang abo videos ni link ri ye toing nai, brekhe YouTube channel verify khe nai, abo videos nai ye nrao nrao ni channel verify khe kong ye tongmai ha sing khe nrao ni channel verify khe lamai nai srahha ni bsing yo. Khe phai di taoh wo chung nailai na, tini chung bo video so khe nailai na two step verification le brekhe on khe yag nai, abo no se tini chung bo video so nailai na. Akhe two step verification hingmo khe chini channel no secure khe ye toing yag naima ni keha manoi se. Chung two step verification on khe ye toing ha sing khe chini channel wo being chini channel wo hah ye je maimo khe ye brao misuse khe mai ya ong nai. Chini Gmail ID bai password brao maiphi ye tong pho chini permission ni khui ye ba channel bagra ni permission ni khui ye brao nini channel wo hah ye je maimo khe mai ya ong nai. Khe tre hacker rao ni yak ni pho chung chini two step verification on khe ye toing ha sing khe brao ni yak ni pho chung youhmaimo ni lama tong ou. Khe abo ni baoh panda wo chung two step verification on chini channel wo je khe pho khe ni nang ou. Akhe abo le compulsory khe ni pho no nangkhaoh ou, khe ya ha sing khe chung chini channel wo monetization se apply khe mai ya ong nai. Khe phai di taoh wo chung nailai na brekhe ye two step verification on khe nai abo no. Khe two step verification on khe nai ni baoh panda wo nrao nrao ni channel dashboard khusa di, nrao ni channel account wo thanng di, nrao ni YouTube account wo. Nrao Chrome browser khusa ye, Chrome browser wo nrao search khe di, YouTube account hing soi ye search khe nrao ni YouTube account no hah di. Bo nrao nai nuh khna taoh wo. Khe bo YouTube account no boro bodei khe phai khe, chung boro wo tma ma khe nai, boro nrao ni channel two step verification on khe account tong ha sing khe nrao boro nrao ni channel account khusa ha sing khe boro nrao mkhrouh wo pho nai nuh nai bodei khe ye nai di. Hing khe jang bo nai di, jang bo sahka wo nrao nai nuh khna boro wo bodei khe soihma malai nai, Your account is a greater risk of attack because you don't have two step verification. Hing khe tre boro soi ou, Turn it on now for extra security hing ye. Khe bodei khe soimo nrao nuh nai. Hing khe nrao boro nching pho bo Get Started mo wo click khe ye jang bo nrao nai nuh khna. Jang bo Get Started mo click khe ye nrao boro nching pho nrao ni two step verification on khe mai ou. Hing khe tre keha lama, chung boro bodei khe sahka wo nai nuh ya ha sing khe, boro mkhrouh wo bodei khe nuh ya ha sing khe chung mama khe nai, jang bo nai di, jang msukhaoh bai. Jang khaoh bai bo msukhaoh bai boro gbangma option tong ou steh steh khe. Hing khe chung tma ma khe nai, bo S symbol nrao nai nuh khna, bo dollar symbol, boro nrao click khe ri di, bo monetization, bo option wo. Khe boro click khe ri khe boro chung sa ma naising nai. Khe taoh wo chung sa naising gra na. Hing khe nai di taoh wo boro bodei khe page phai nai. Hing khe boro khe nai di, boro nrao nai nuh khna. Boro nai di two step verification bo keha tong ou option. Khe bo two step verification no taoh wo boro lock symbol tong khou, bo two step verification on ong ya khou. Hing khe chung bo no verify khe nai ni baoh panda wo tma ma khe nai, chung bo turn on now hing tong ou, bo turn on now mo click khe ri di. Khe boro click khe ri ha. Turn on now mo click khe pai khe bodei khe boro wo pop up message phai nai. Hing khe nrao bo no bo continue mo wo click khe ri di. Khe bo continue mo click khe ha. Continue mo click khe pai khe chung sa ma naising nai boro wo. Hing khe nai di, taoh khe boro wo chung chini Gmail ID bai password boro stao ye chung bo next mo click khe ye ma hah nai. Khe boro khe buktima Gmail ri nai hing khe, je nrao nrao ni channel, nrao buktima channel no two step verification on khe nai, aboma channel ni Gmail abo no boro select khe di, akhe aboma Gmail ni password boro stao ye nrao next mo wo click khe di. Hing khe taoh wo ang Gmail select khe nai. Khe boro Gmail select khe ha bodei khe. Khe taoh wo ang, hing khe taoh wo ang boro Gmail bo no select khe ha. Select khe pai khe boro Gmail ni password stao ri di. Hing khe taoh wo boro ang aini Gmail ni password stao ri nai. Khe taoh boro ang Gmail password stao ri ha. Password stao pai khe chung boro tma ma khe nai, bo next mo wo click khe ri di. Khe bo next mo click khe ha. Next mo click khe pai khe boro chung sa ma naising nai. Khe taoh chung sa naising gra na. Khe nai di boro two step verification on ong ye thanng ha. Khe boro chung tma ma khe nai, jang tola phaikhlai di, nrao bo nai nuh khna. Boro bodei khe right symbol khe nrao nai nuh nai, khe jang tola wo bodei khe phaikhlai di. Phaikhlai khe chung tma ma khe nai, bo continue mo wo click khe mar nai, khe continue mo click khe di. Continue mo click khe pai khe, boro khe chung chini phone number ri ye, boro wo chung chini two step verification no on ma khe nai. Khe boro nrao ni phone number ri ri di, je nrao ni thing yo tongmo, aboro wo keha OTP phai nai. OTP chung boro verify khe ye chini two step verification on ma khe nai. Khe taoh ang boro mobile number se ri nai. Hing khe taoh boro ang mobile number staupai ri ha. Mobile number staupai khe chung boro wo kenoi option tongnai, keha khe text message, keha khe phone call. Hing khe nrao boro wo buktui di khe nrao code lasamchu, abo boro wo nrao select khe di. Message di khe nrao code lasamchu khe boro message wo nrao tick mark khe di, hing khe nrao call di khe lasamchu khe bo call wo boro select khe di. Hing khe taoh wo ang bo text message di khe lasao nai khe boro tick mark toing ha. Abo pai khe chung bo send hingmo wo click khe mar nai khe bo send hingmo click khe di. Send hingmo click khe pai khe taoh wo boro chung sa ma naising nai. Taoh boro keha message dei khe ye brao code hoih nai, khe abo code no chung boro naisao ye boro ma stao nai. Khe taoh chung boro sa naisingra na. Khe nai di boro nrao nai nuh khna Google ni keha bo verification code 972801, bo no chung boro stao ma ri nai. Khe taoh ang boro stao ri nai 972801. Khe boro bodei khe stao pai ha. Stao pai khe chung bo next hingmo wo click khe ma ri nai. Khe bo next hingmo click khe di. Next hingmo click khe pai khe nai di boro wo bodei khe phai ha. Khe taoh khe chung boro wo chini two step verification no chung boro wo on khe ri mai ha. Khe bo turn on hingmo click khe ri di. Turn on hingmo wo click khe pai ha sing khe, turn on hingmo click khe pai ha sing khe boro bung sasaoh redirect khe thanng nai. Khe boro chung sa ma naising nai. Hing khe taoh chung boro wo sa naisingra na. Boro nrao back rao kma rao ta khe di, maha boro tre refresh rao ma rao ta khe di. Je brekhe ong tong bung no abo dei khe toing di. Khe boro nai di nrao sraha naising pai ha sing khe boro nrao nai nuh khna two step verification active ong ye thanng ha. Khe boro nrao nai nuh khna time phuh le nrao boro wo lock symbol ba tala symbol boro nrao nai nuh tong khna. Khe taoh khe boro tick mark ong ye thanng ha, two step verification active ong thanng ha. Khe bodei khe ye nrao pho nrao ni janja ni channel no bodei khe ye two step verification active khe ye toing di. Abo ong khe nrao ni channel secure ong nai, nrao ni channel no being je maimo khe hah ye misuse khe mai ya ong nai. Khe ang asa khe ou nrao kama khe mchimai nang khna ye brekhe two step verification on khe nai abo no tui ye. Khe tini le chung boro no kathaohgra na, nrao videos no chaya sing khe like khe di, khe tre channel song pho subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chungma videos rao no buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chihma lai phi na tre buskang videos wo, nrao videos no raisamo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.